Minha menina, minha princesa. Escrever em uma folha todos esses anos que estamos juntos, precisaria de muitas folhas dessa. Você chegou em um momento que eu menos esperava. Chegou quietinha, com seu jeitinho de menina, e já logo conquistou meu coração. Quando vi, já estava totalmente apaixonado e virei para minha amiga e falei: essa menina é minha cara. De lá pra cá, muitos anos se passaram. Muitas coisas aconteceram, muitas coisas boas. Umas não tão boas assim. E tá tudo bem. Mas uma coisa nunca morreu. Uma coisa nunca foi embora. Pelo contrário, só cresceu. Só aumentou e vem aumentando. O amor. Sim, Deus cuida do nosso amor desde o começo. Ele cuida da gente como um pai cuida de seus filhos. A primeira vez que te vi, algo mudou em mim e continua mudando. Você me proporciona os melhores momentos, melhores sentimentos. Não tem um dia sequer que eu agradeça a Deus e a Nossa Senhora por ter você em minha vida. Hoje, estamos aqui, olhando nos olhos um do outro, prestes a embarcar em uma grande aventura. People tell me that I'm crazy, I tell them that's exactly it. I've got reasons for my absence. People tell me that I'll burn out, I tell them I'm not like the rest. But if I'm really being honest, and you ask me how I'm doing, I probably have to tell you that. Tell you that, tell you that. I'm too broke, too busy, don't smoke, but I'm privy to the haze. I've been going for days, I am not fine. Thank you for asking, I've been thinking about you, there's just no time. So I won't lie and tell you that I'll see you soon, you won't believe it's true. You see, I'm clinging to my sanity. I'm too broke to choose, and I'm too busy to lose any more sleep. Please excuse me while I chase these dreams. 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 I've got people that I love. Sometimes I feel like I'm not enough. I'll admit that I get caught up chasing after things that deep down don't matter. And if I'm really being honest, and you ask me how I'm doing, I'll probably have to tell you that.